Dechrau mis Medi 2022 fe gynhaliwyd Cymanfa Gyffredinol Cyngor Eglwysi'r Byd. Digwyddiad pryn, bob wyth mlynedd maen nhw'n cael eu cynnal fel arfer, ond mi fiodd 9 mlynedd y tro yma oherwydd yn ystod Covid oedd y gynhadledd hon i fod yn y lle cyntaf. Ac fe deithiodd nifer o bobl o Gymru i Karlsruhe yn neheidir yr Almaen. Ond pwrpas y gynhadledd oedd nid yn unig ymweld â'r rhan hyfryd o'r Almaen, ond i Cristnogion o bob rhan o'r byd gyfarfod â'i gilydd, rando ar ei gilydd, cyd addoli, cyd weddio a chyd gymdeithasu. Thema'r gyfanfa gyffredinol eleni oedd hyn, mae cariad Crist yn cymell y byd i gymod ac undod. Ac o'n i'n trafod hwnna, chwer ar lefel y gwahanol, lefel ffurfiol yn y sesiynau mawr, ond hefyd, chwer falle dros baner o goffi, neu mewn grwpiau bach. Nid yn unig rhywbeth eglwysig, wrth gwrs ni'n chwilio am undod eglwysig, ond hefyd, o'n i'n ymwybodol iawn bod ni'n cyfarfod yn Ewrop a ran dwyreiniol Ewrop yn Wcrain yn rhyfela dan ymysodiad Rwsia. Felly oedd yn rhywbeth byw, chi'n bod o dim cweithio fe tafliad carreg, ond ddim yn bell iawn. Oedd rhan i eichaf pwynt heb unrhyw gwestiwn oedd cyd-addoli efo bobl o'r holl wledydd na oedd cyd-weddio gweddi'r arglwydd, a fi'n siarad Cymraeg, a neb yng nghwmpas i'n siarad unrhyw iaith o'n i'n ei ddeall o gwbl wrth gyd-adrodd gweddi'r arglwydd. Ac oedd y teimlad ar gorsawl iaith sydd yn cael ei siarad yn fan hyn yn gweddio'r weddi yma efo'n gilydd fel un teulu. Nath o'n hyffwrdd un ddychrynllid o ddofn yna i beth anghofio'r profiad yna o undod. Ac a'n wybod hefyd bod na bobl yna o wledydd sydd mewn rhyfel yn erbyn i gilydd. Bobl sydd ac eto yn rhan o'r undod dofn yna, dwi'n na ddim gwahanu ni. Fel cynrychiolydd o un o'r eglwysi gwan te o ran nifer, chymod, y peth braf a'r peth bendisiol oedd sylweddoli, chymod, rhywbeth i ni yn ei wybod. Ac eto, dyn ni ddim yn ei sylweddoli fe o hyd bod ni'n perthyn i gymuned mor fawr. Wi'n credu mai Helen Cameron, llywydd y Cyngor Eglwysi'r Yddion, nath sôn chi mod, we are a vast minority. A bod ni'n perthyn i'r teulu mawr yma a sylweddoli, chi'n gwybod, yn bod ni'n sefyll, chymod, ar yr un tir â nhw, o ran yn hofne, yn pryderon, yn gobeithion, yn gyffredinol, oedd na bethau arbenigol, ond oedd hwnna'n fendydd. Yn yr wythnos cyntaf, oedd na rhyw fath o youth gathering, ac oedd yn ddiddorol iawn achos un noson gath ni noson oedd yn dangos i'n traddodiadau ni. So oedd na lot o bobl yn canu ac yn llyfaru pethau oedd nhw'n wneud yn eu capelu, ac oedd yn ddiddorol iawn bod gwasanaethau pobl mor wahanol ym mhob lle, ac oedd yn ei fi teimlo fel bod ni ddim yn ei lot yng Nghymru i gymaru â pobl yn yr ymwledd eraill. Ond nes i rili really mwynhau hynna, a meddwl mai fi oedd yr unig un oedd yn dod o Brydain, ond nes i rili really mwynhau dod i nabod pobl eraill, ymwledydd eraill, achos o'n i'n cael clywed hefyd yn brofiadau pobl lopiau breintiedig na fi, ac yn ei fi hefyd sylweddoli pa mor lwcus i ni fan hyn yng Nghymru. Dros y Sul gawson ni gyd cyfleu ar oedd o lan ond o fe i ryw trip neu ddwy, a mae hyn yn sefyll mas i fi fel un o eich a bwynti. O ges i cyfleu fynd i'r coedwig di, y Schwarzwald, dros nos gyda 18 o bobl o pob rhan o'r byd. A mi oedd hynny yn gyfle i fi glosio at bobl, dod i nabod pobl, y mwyaf yn ystod y cynhadledd, dwi'n meddwl. Ar un lle oedd y syniad yma sydd gan Gyngor Eglwysi'r Byd bod angen dod i gonsensws ynglyn â phethau wedi gweithio,
o'n i'n teimlo, oedd yn y drafodaeth ynglyn ag Israel a Palestina, un o bynciau mwyaf llosg y byd, wrth gwrs, fel ni gyd yn gwybod, ac yn bwng llosg iawn ymhlith Cristnogion, mi oedd na gynrychiolwyr iddewig yno hefyd, ac oedd hynny'n ychwanegu at ddwyster drafodaeth yn ogystal â phobl o Palestina. Ac yn y diwedd, y consensws oedd bod na ddim consensws llwyr, bod ni gyd yn gytun bod angen cyfiawnder i bobl Palestina, bod ni gyd yn gytun bod hawl i iddewon fyw mewn gwlad heddychlon, ond bod ni'n anghytuno ynglyn â dealltwriaeth ni o beth sy'n digwydd yno, ac yn benodol pu na ydy defnyddio gair apartheid yn air teg ar gyfer y sefyllfa Israel-Palestina neu beidio. Dyna gas i glywed sawl tro gan Ioan yn cyfer ysgrifennydd Gyffredinol mewn gwirionedd, bod bod Cyngor Eglwysi'r Byd yn llwyfan yn diwedd. Mae'n fan cyfarfod i bobl sydd am y pegynnau a'i gilydd mewn 100,000 o ffyrdd, ond mae e'n llwyfan sy'n gallu dwy'n pobl ynghyd i drafod ac i gytuno bod nhw'n anghytuno te. Mae'n llwyfan, allwn ni bod hebddo fe yna diwedd. Posibiliadau mawr fan hyn o gael pobl i'r llwyfan.